mertua. Udah lama ya kita kagak ketemu. Iya. Kapan mau ke rumah baru aja? Sampai ketemu besok kayaknya mertua ya. Iya. Aduh, gawat, gawat, gawat. Pagi dong. Coba nganga. Nah, masuk. Bom, bom, bom. Kagak masuk. Bapak, denger gak sih? Iya, kenapa nih? Saya lagi gelisah nih. Gelisah kenapa? Tadi ayah dikasih jeruk sama Justin. Jeruknya manis deh kayak muka Nining. Lah, kalau lo dikasih jeruk, kenapa gelisah? Iya, apa jangan-jangan entu jeruk, jeruk purut. Awas tuh, Ning, entu ada setannya nih. Mana sekarang jeruknya? Nih, kasih paro. Bayarin cepet. Ngutang ya? Bagi dong. Enak aja, bayarin dong gope. Dia malah bisnis. Lo tanya dulu adek lo, kenapa dia gelisah-gelisah aja? Makan mulu lo. Tahu. Serakah. Po, jangan bilang siapa-siapa ya. Iya, tenang aja. Nih, kasih jeruk yang bulat nih. Uhuy. Gratis. Wah, sama kayak muka gue lagi bulat. Gratis ya nih. Iya. Tapi Empo jangan bilang siapa-siapa ya, Po. Iya, tenang. Swear ya, Po. Tak kewer-kewer. Iya, Po. Enaknya, Empo. Tadi Aing ketelan biji jeruk. Apa? Biji jeruk. Ini, Ning, hati-hati tuh, Ning. Biji jeruk. Kalau nelan biji jeruk, tadi kepala lu numbuh pohon jeruk. Ah, aku nakut-nakutin deh. Siapa sih ini, ah? Ganggu orang tidur aja. Oh, iya nih, Aye. Siapa nih? Heh, nyek mertua. Udah lama ya kita kagak ketemu. Iya. Kapan mau ke rumah baru aja? Sampai ketemu besok kayaknya mertua ya. Iya. Aduh, gawat, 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 gawat. Ngapain sih tuh? Si nenek lampir kesini segala. Aduh, waduh, waduh, waduh. Kenapa lo, Mil? Mondar mandir kayak angkot keder. Nggak tahu, Pan. Mertua aye. Kenapa? Dia besok pengen kemari, Nyak. Aduh, ngapain tuh si petasan boncos datang kemari? Katanya sih dia pengen ngecek kegembulan aye, Nyak. Waduh, berarti kalau dia di rumah kita, dia bakal banyak komentar, banyak ngatur, banyak makan, banyak shopping. Kelakuannya bakal lebih nyebelin daripada kita berdua. Yap. Berarti ayah emang bener-bener harus cari ide. Nyak punya ide kagak? Oh, gimana kalau lu masukin aja tuh ular, beruang, kadal, komodo, buaya, semua binatang berbisa lu masukin ke kamarnya tiap hari. Pasti dia kagak bakalan betah tuh, Mil. Ih, begitu. Itu namanya kreatif. Yang bener nih, Po. Bang, kalau nanti di kepala nenek nunggu pohon jeruk. Abang doain deh, moga-moga jeruk-jeruk yang ada di kepala lo manis-manis semua. Udah nih, kagak usah sedih. Nih, entar nih ya, kalau pohon jeruknya udah tumbuh di kepala nih ya, nah kita jualin ke pasar, laku. Nih kagak mau numbuh pohon jeruk di kepala nenek. Lah, terus lu mau pohon apa? Lo aja bilangnya biji jeruk, kayak numbuh pohon jeruk. Tunggu nih, coba kemarin itu lu nelennya biji nangka, kan enak. Kita jarang loh makan biji nangka. No way, no way jeruk, no way durian, no way nangka. Nenek kagak mau bawa apa-apa di kepala nenek. Udahnya ngaso dulu ya. Berani ngaso. Ayo aduin ke Oma. Udahnya males. Lagi-lagi Oma. Lagi-lagi Oma. Ah, ayo aja yang temennya Rhoma Irama. Lagu. Ah. Jadi marah, nggak seneng. Masih mending ayah jadiin tuh kuda tunggang. Kalau ayah jadiin kuda lumping, bagaimana? Mau makan beli? Biarin, makan beli. Ya, makan beli daripada ngurusin lo berdua. Tuyul lo pada lo ya. Assalamualaikum. Pantesan ayah mimpi semalam ketemu sama nenek lampir. Nenek lampir datang. Iya. Bukannya ngasih salam malah nyela. Salim. Selamat datang, Nyai Tina. Kapan pulang? Enggak nyampe. Silakan duduk Nyai ini. Berantakan. Oh, jadi begini ya. Nyak lo itu didik lo kayak gini. Iya. Nggak ada sopan santunnya sama orang tua. Mana nyak lo? Enggak tahu. Di kamar lagi adu ngorok ame oma. Hah? Siang hari bolong gini dia ngorok. Kayak kebo banget tuh orang. Mila! Mila! Ayo Mila! Dicelan tuh ah, Mila! Siang si oma wah, si oma bapak ah, Mila! Aduh, bangun gimana sih? Tahu deh, masa ngebilangin kalau mami sama oma lagi di kamar tidur? Aduh, Terus saya mesti bilang apa dong? Mas, saya mesti bilang Nyonya ame oma lagi nari balet. So lo, emangnya polong karet gelang? Yang nama minyak tanah. Jadi jadi sebenarnya nelan biji jeruk itu kagak apa-apa, Bang. Kagak apa-apa. Buktinya Mpok Mimin kagak numbuh pun apa-apa tuh di atas kepalanya. Ah, Nini kagak percaya. Coba kalau Nini harus percaya, Babe sama Nya harus nelan biji jeruk. Hah? Ntar boleh. Babe coba ya nelen biji jeruk. Pasti kagak kenapa-napa. Coba. Coba tenang aja. Tapi ngomong-ngomong karena Nya yang punya cerita, mending Nya aja ya. Nya, ayo Nya. Oh, berani. Tapi karena si Mimin yang punya pengalaman pas kecil suka makan biji-bijian, mendingan Mimin aja yang dulu nih. Amin. Tanya, kan ayah udah bosen nih dari kecil makan biji buah-buahan terus. Mending si Sophie aja deh. Sophie tuh. Iya benar. Ah, Nini mau. Setuju? Setuju. Coba berapa, Pri? Nanti nelan. Ayo sih. Na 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 na. Main sikat main embat, opo sing liwat ya ajib. Kelakuan si kucing garong. Ora. Oh, nya. Duduknya. Kita baca majalah. Sore-sore begini, Pan, enaknya santai. Good. Songong lo ya. Mentang-mentang lo ada Gojo. Seenaknya lo kayak gitu. Liatin ntar kalau dia udah pulang. Kau rasakan pembalasan mak lampir. Dengar, Nyai Tina mau selamanya tuh di sini. Biarin aja deh, biarin. Yang penting sekarang dia kagak di sini, lo rasain subitan gue. Kagak diapa-apain, Kak. Orang tadi ayah cuma ngambil semut di pantatnya si Un udah mati tadi. Iya nih. Iya, semutnya semut gajah. Udah. Besok itu kan hari Sabtu. Berarti si Uun kan libur. Nah, gue mau ajak Uun bareng sama Justin sama Britney jalan-jalan. Tugas lo ini, ya, lo harus nyiapin makanan buat kita. Nah, Talan bijinya. Ayo, ayo, ayo. beneran tadi nelen biji jeruknya? Hah? Leh. Ayo umpetin di bawah lidah. Apaan? Nih, ada duit 1 juta buat Pak RT. Tapi Pak RT harus bantuin Aye buat ngusir Nyai Tina, mertuanya si Mila, besan Aye. Emang kenapa? Nih, terima dulu deh. Waduh, ceritanya panjang. Begini-begini, Nyai Tina tuh sadis bener. Baru aja seminggu tinggal di rumah Aye, si Mila udah tinggal tulang sama tetelan aja. Pokoknya gimana caranya Pak RT harus cari alasan deh supaya tuh ratu biawak keluar dari rumah Aye. Minggat. Nah, terus alasannya apa? Ah, terserah Pak RT. Pak RT aja yang ngurusin. Yeh, pokoknya tuh orang keluar, keluar, get out. Ini duit buat Aye. Iya, itu semuanya buat Pak RT. Nanti kalau berhasil, Aye tambahin hadiahnya. Yeh, baju SpongeBob itu yang kotak kuning itu. Iya. Hah? Baju SpongeBob? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heh, besan. Maaf ya Pak RT ya, baru hari ini bisa lapor. Tapi kedatangan Ayah juga sekalian mau pamitan. Soalnya tadi suami Ayah telepon, katanya dia sakit. Makanya Ayah kudu buru-buru pulang. Terus ini juga ada kue buatan Ayah nih, buat Pak RT. Makasih ya, Poe. Yaudah, saya pamit dulu ya Pak RT ya. Makasih ya Pak RT. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes! Berarti Pak RT kagak usah susah-susah nyari alasan buat ngusir Nyai Tina. Dia udah kabur sendiri. Kalau begitu duitnya balikin dong. Bo, perjanjian kita emang udah batal. Tapi duit kagak bisa dibalikin. Eh, kok begitu? Eh, Po, Apa? ini duit bukan buat Aye. Terus? Nih, inget gak? Empok sejak tinggal di sini belum bayar kartu keluarga, administrasi KTP, iuran sampah, iuran keamanan, sumbangan sosial, masih banyak lagi yang belum Po bayar. Jadi, nih duit buat entu. Besok Aye pengen setor ke bendahara RT. Semuanya aja Pak RT sebutin. Lah, mau ngapain lagi? Kue, kue ambil. Eh, kue Aye timbat. Eh. Ya udah, sekarang Nya pulang dulu ya. Tapi ingat, kalian harus menjalankan apa yang udah Nya bilang. Ngerti? Iya, kita kagak bakal ngelupain ajarannya karena ajarannya, peraturannya bikin kita makin disiplin dan bikin kita tahu bahwa setiap manusia itu punya tugasnya masing-masing. Bener pan? Ya kali. Selamat jalan, Besan. Kami semua akan selalu merindukanmu. Sekarang saya pulang dulu ya. Jangan lupa loh ya. Un, kalau ada apa-apa, telepon aja ya. Nyai, jangan tinggalin Nunung, Nyai. Nggak apa-apa, ntar kan kita ketemu lagi. Ah, tapi Nyai. Un, ikhlasin aja, Un. Ya, relain. Unta.